Ҫӗнтерӳ кунӗнче иртекен «Вилӗмсӗр полк» акци йӑлана кӗчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗскере кӑҫал та кашниех хутшӑнма пултарать. Анчах хальхинче «Вилӗмсӗр полк» интернет уҫлӑхӗнче пуҫтарӑнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа ирттерекен «Вилӗмсӗр полк» акцие пуҫласа Томск хулинче 2012-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Унтанпа паттӑр тӑвансен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе урамсем тӑрӑх утасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Тӗрӗссипе ҫак уяв Раҫҫейшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчери халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал шел пулин те, усал чир алхаснине пула хӑнӑхнӑ йӑлапа сӑн ӳкерчӗксене мӑнаҫлӑн ыйтса утаймӑпӑр. Ҫапах ҫак акцие интернет уҫлӑхӗнче кашниех хутшӑнма пултарать. Пӗрле мухтанатпӑр е «Вместе гордимся» хэштегпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хӑй кукашшӗ Федор Максимович Григорьев пирки каласа кӑтартнӑ. Эпӗ хамӑн кукаҫипе мухтанатӑп. Хӑйсене шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптакан ҫынсене чыс та мухтав. Республикӑра пурӑнакансем те регион пуҫлӑхӗнчен тӗслӗх илсе вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен паттӑрлӑхӗ пирки пӗлтереҫҫӗ. Талӑкра акцие хутшӑнакансен йышӗ 100 ҫынран та иртнӗ. Мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем яланах пирӗн асӑмӑрта. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеп тӑвасси кашнин тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.